Ja was nie cierpię, Smerfy! Nie cierpię, nie cierpię, nie cierpię! Nie uciekniecie mi! Ła, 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 łapie, Klakier! Blisko są! Niespodzianka! Są tam! Ty głupi kocie łapie! Teraz was mam! A, głupi kot! Nie cierpię kotów! To był najśmieszniejszy kawał, jaki w życiu widziałem! Dokąd odszedł tamten świat? Gdzie się skrył? Gdzie są wszyscy bliscy mi? Czekać nie mam sił. Czemu ze mną nie ma ich, gdy tak mi ich brak? Niech ktoś da mi znak. O, lustro, lustro, czy udzielisz mi pomocy i wyzwolisz od złej mocy? Zostały tylko godziny. Czy do końca życia będę taka straszna? O, nie może być! Po tylu latach poszukiwań, poza granicami czasu i przestrzeni, nareszcie, nareszcie! Rozkazuję ci, zatrzymaj pogoń! 95, 96, 97, 98, 99. Tylko 99 smerfów. Brakuje dwóch moich smerfów. Pewnie Gargamel ich złapał. Żadnego smerfa. To twoja wina, głupi kocie. Nie dostaniesz dziś kolacji. 98, 99. Nie ma wątpliwości. Ja też jeszcze raz policzyłem. Brakuje Zgrywusa i Marudy, papo Smerfie. Gargamel musiał ich smerfnąć, kiedy byliśmy w lesie. Osiłku, Ważniaku, Lalusiu, Smerfetko, idziemy do Gargamela. Tak jest, papo Smerfie. A pozostali niech pilnują Smerfusia. Tak jest, papo Smerfie. Koty to prawdziwe utrapienie, słyszysz? Klakier! Jesteś udręgą, mordęgą i zmorą. Klakier! Gdzie on się podziewa? Klakier! Klakier! Ach, głupi kot! Uważajcie na siebie, moje smerfy, i bądźcie cicho. Tak jest, papo Smerfie. Osiłku i Smerfetko, zajrzyjcie do piwnicy i strzeżcie się Klakiera. A wy chodźcie za mną. Och, jak tu ciemno, Osiłku. Widzisz coś? Nie, nic. O, przestraszyłeś mnie. Nie ma ich. To chodźmy stąd. Chodź tu, Klakierku. Kici, kici. No chodź, kici, kici, kici. Smerfnęliście coś? Tylko szczura, papo Smerfie. A on nic nie widział. Dziwne. No trudno. Szybko smerfujmy stąd, zanim zjawi się Klakier. No chodź, Klakierku. Kici, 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 kici. Chodź, kocurku, chodź, no. Przykro mi, moje smerfy, nie znaleźliśmy Zgrywusa ani Marudy. Jeju, papo Smerfie, skoro ich nie ma u Gargamela, to gdzie mogą być? Naprawdę nie wiem, cia Majdu, naprawdę nie wiem. Papa Smerf nie wie? Co się mogło stać? Sprawdziliśmy każdy ślad. Na pewno Gargamel ich więzi. Papa Smerf powiedział, że u Gargamela ich nie ma. A jeśli papa Smerf tak mówi, to chyba jasne, że u Gargamela ich nie ma, bo papa Smerf zawsze... Ważniaku! O, przepraszam, papo Smerfie. No dobrze. Już późno, idźcie spać. Jutro będziemy szukać dalej. O, biedny Zgrywus, biedny Maruda. Co się z nimi dzieje? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Och! Poza granicą przestrzeni i czasu mój głos podziałał, by zatrzymać bieg. Zostawcie wszystko i wychodźcie z lasu, aby przede mną stanąć i dostarczyć lek. A, lepiej nie trzeba było! Kici, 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 chodź tu! Klakier! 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 Mam coś dobrego na kolację! Ech. Dobranoc, Smerfetko! Dobranoc, Osiłku, dobranoc, Ważniaku! Dobranoc, papo Smerfie! Dobranoc, Zgrywusie, dobranoc, Marudo! Gdziekolwiek jesteście! Co za szczęście! Nareszcie! Pomyśleć tylko, tyle lat czekałam, aż w końcu jesteście w moich rękach! Nie cierpię rąk! Gdybym nie sądził, że życie jest śmieszne, to bym płakał! A potem szliśmy tędy, tak, tak, jestem pewien, że tędy, Klakier! Kici, kici, kici! Chodź do Gargamelcia, chodź! A potem szliśmy tędy, papo Smerfie. Zgrywusie! Marudo! Marudo! Potem tędy, Klakier! No chodź do Gargamela! Chodź tu, kici, kici, kici! A tutaj potknąłem się o kamień, papo Smerfie. Zgrywusie! Marudo! Zgrywusie! Marudo! Klakier! Gargamel! Papa Smerf, co zrobiliście z moim kotem, wstrętne niebieskie szkodniki? A co zrobiłeś z moimi dwoma smerfami? Jakimi smerfami? Bardzo dobrze wiesz, jakimi smerfami. Gdybym miał dwa smerfy, zjadłbym je. I to byłby twój ostatni posiłek. Powiedz mu, papo Smerfie, powiedz do słuchu. Jest przy tobie. Jeśli nie powiecie, co zrobiliście z moim kotem, zjem was na kolację. Jeszcze jeden krok, Gargamelu, a pożałujesz tego. Haha, nie rozśmieszaj mnie, niebieski karzełku. Gotowi do ucieczki? Tak, papo Smerfie! Mówię ostatni raz, Gargamelu, nie podchodź bliżej. Pytam jeszcze raz, papo Smerfie, gdzie jest mój kot? O, Chlorindo, wkrótce będę wolna od klątwy. Tyle lat czekania i wreszcie mam co trzeba, aby uwolnić się od strasznego zaklęcia. O tak, już mam 3 wąsy rudego kota i łza Smerfa. O, dziś los uśmiechnął się do mnie. Potrzebne mi tylko 3 wąsy, a mam tuzin. Potrzebuję jednego Smerfa, a mam 2. Wkrótce będę wolna, słyszysz? No, który z was pierwszy dla mnie zapłacze? Ja? I płacz? Nie rozśmieszaj mnie! Nie cierpię płaczu! Musicie płakać i zapłaczecie! Ale najpierw kot. Spokojnie, mój rudy kocie, nie bój się. O, przepraszam cię, kocie, wybacz. A teraz jeszcze łza. Przykro mi, że zmuszam was do płaczu, ale nie mam wyboru. Przykro mi, że wam to mówię, moje smerfy, ale nie mam wyboru. Musimy pogodzić się z myślą, że Zgrywus i Maruda już nigdy do nas nie wrócą. Papo Smerfie, to niemożliwe. Powiedz, że to nieprawda. Smerfetko, szukaliśmy wszędzie. Zgrywus i Maruda zginęli. Zginął, zginął, zginął! Klakierku! Czy cię jeszcze kiedyś zobaczę? Nie mogę was zmusić do płaczu. Mogę tylko mieć nadzieję, że moja smutna opowieść wzruszy was do łez, bo rozpaczliwie ich potrzebuję. Mam na imię Priscilla. Mój ojciec nie żyje. Moja matka jest chorą kobietą. Zapragnęła, żeby świat istniał bez miłości. Mój ojciec był jej pierwszą ofiarą. Nie cierpię ofiar. Ach, Priscillo, jesteś moją radością. Wyjeżdżam na kilka dni, skarbie. Bądź grzeczną dziewczynką i pamiętaj, że bardzo cię kocham. Nigdy więcej nie zobaczyłam ojca. Moje dzieciństwo było bardzo smutne. Zabawki ciągle się psuły. Nie miałam żadnych zwierzątek. W naszym domu nie było miłości, byłam bardzo samotna. A to już jest ostatnia, papo Smerfie. Jeju, malarzu, to najlepszy obraz, jaki namalowałeś. Maruda wygląda, jakby zaraz miał wyjść. Szkoda, że to niemożliwe, cia Majdo. Tęsknię za nim. Nie wierzę, że tęsknię za tym głupim kotem. Klakier? Klakier? Uciekaj stąd! Precz! Nie mogę uwierzyć, że ich nie ma. Nie mogę już! Pewnego dnia przyjechał piękny książę i mnie pokochał. Nie wiem, czemu matka tak go znienawidziła. Nie rozumiałam tego. Ach, Priscillo, ukochana, jesteś moją radością. Wyjeżdżam na jakiś czas, najdroższa, a kiedy wrócę, pobierzemy się. Pamiętaj, że bardzo cię kocham. Do zobaczenia, do zobaczenia! Do widzenia, kochany, będę tęsknić. Nigdy więcej nie zobaczyłam księcia. Są tam! Klakierku, łap, trzymaj! Trzymaj, głupi kocie! Klakier! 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 Klakier, to ty? Oho! A potem, żeby mnie nikt nie pokochał, zamieniła mnie w obrzydliwą wiedźmę. O, tyle lat musiałam znosić kpiny wieśniaków! Bula, bula, idzie brzydula! Bula, bula, idzie brzydula! Bula, bula, idzie brzydula! Niestety, wasze oczy są suche. Moja opowieść nie wzruszyła was do łez. Nie cierpię łez. Ja nigdy nie płaczę. Dlatego nazywają mnie Zgrywus. Powinnaś złapać Smerfetkę. Ona lubi płakać. Mój czas się kończy. Bez łzy zostanę czarownicą na zawsze. I co? Możemy iść do domu? Tak. Przepraszam, rudy kocie. Jeśli chcesz swoje trzy wąsy, proszę. Jak płynie rzeka Smerf, tak płynie nasza rzeka życia. Wpływa do otchłani mórz. A każdy kochający Smerf dobrze wie, że pamięć o najdroższych rośnie i rosnąć będzie aż do końca świata. Nie cierpię świata! Chyba się zaraz rozpłaczę! O, dziękuję wam, dziękuję! Przebaczam ci, matko! O, dziękuję! Możemy wracać do domu? — 97, 98, 99 i 101! — Nie wiem, po co cię w ogóle karmię, beznadziejnie, głupi kocie. Bez ciebie byłoby mi dużo lepiej.